Hello, hello, dam tek maw, kua teng om? Tuni Amte Podcast panin ah a thakin a hong muak ing ei. Christmas i omna ciat ah nuamtakin a zang thei, a mang thei dingin ah hong lamen ing. Tuni i podcast a ding kong gen nop pen laibu khat pan kong gen ding hi in ah, tua laibu pen Gawmkhawm Sermon 50 bu thumna hi in ah, Sia Reverend Doctor Pau Khan Khai gensa thu khat hi. Tua hi in a thulu ding pen Pasian laptoh nading thusim ci hi in ah, tu i thugen ding pen podcast ahi zah khat a, sa ahihna tawh kituak a sa, pulpit tungah i sermon ciangah thugenna kang kibang lo dingin nang le kei a kiho dan a ken thu hong gen ding. Tua ahih manin a ngaihdan hong siamsak un ci-in hong gen nuam masa ing. Tua khit ciang kong thum nop khat pen subscribe hong bawlsak nai lote subscribe hong meksak ngiat vo. Tua ciang like khawng zong, tua na ngaih sungah na thangahna hi kei leh na theih nop khawng, mailamah nong dot nop, nong gensak nop khawng om leh hehpihna tawh comment ah na gelh le uh cin ken kong dawn thei, kong gen thei leh hong gen kik ding in ah, no i thangahnate zong ken mu leng tha tampi na ngah ding, na subscribe te uh, na like te uh hong om ciang kei a ding zong tha tampi hong guan ding, i hun bei man zong tampi, i thabeina ahih kei leh i hun beinate tampi tak man nei ding hi ci-in ah hong gen nuam ing. Subscribe a bawl nai lote in bawlsak hamtang vo. Tua hi in ah i thulu ah paisuk ni, i thulu ah i paisuk ma in ah ama i gelhte mah pan a kong gen sawn ding le kong sim ding ahih manin ah i thulu, i content pi ah i lutsuk ma diak deuh in ah Lai Siangtho hong sim ning. A thulu pen Pasian hong laptoh nading thusim. Late number 91, tang 14-na. Amah in itna tawh kei hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a, amah in ka min thei ahih manin mun sangna ah amah ka koih ding hi. Amen. Tua hi in ah a man ah kammal nih a hoih mahmah hong gensuk pah in tua zong simsuak pen ning ei. Mihing khat in mi khat a hotkhiat ciangin a hotkhiat pan lungdam a koh ding ngak a, Pasian in mi a hotkhiat ciangin lamto thuah lai hi. Thusim i neih ciangin hong imsak dingte bek kigen a, Pasian in a thusim pen a im zo lo ding tata tungah gen hi. Kha lam le taksa lamah Pasian in hong laptoh theih nading thusimte kikum ni ci. A tawpna, a gual tawpna bel, thusimte, Pasian hong laptoh theih nading thusimte kikum nading zotna hi in, a masa a kammal pen tawmcik khat hong gen nuam ing ei. A bangbang hi leh mei pen koici dan hiam hong senpi kei phian in ah theisiam vo. Ngaihsak hithiat le uh cin lunggulh mahmah ing ei. Tua hi in ah a masa kammal, hong theisiam vo, tua video kizaihna pen ka biakinn sung uh chapel sung, college chapel sung in ah sang naupangte phongkeu ding pai dihdiah cia tua pak hi ngei mong theisiam vo. Kikum kik ni. Mihing khat in mi khat a hotkhiat ciangin a hotkhiat pan lungdam a koh ding ngak a, Pasian in mi a hotkhiat ciangin lamto thuah lai hi ci. I kammal ka sim tungah kei zong ahi ding masa ziau. Tua leh a lang khawng ka tun ciangah ngaihsut vat eh. Bang hi mawk a le ci. Ka sim kik leh mansa lua. Bangci dan a mansa thei ka hiam cih leh, mihingte in ah mi khat i hotkhiat ciang, tua i hotkhiat pen in lungdam hong ko ding, hong thuk kik ding kingak hi, na ci. Ahi hang tua tawh a kilehbulh mahmah, a Mangte pau leh a ki upside down mahmah pen bang na om hiam cih leh, Pasian in mi a hotkhiat ciangin lamto thuah lai hi, na ci hi. Man mahmah e, kei bang zong bel tua dan ka cih nopna, mi ka huh sunsun tungah te tung pan lungdam hong koh ding lamen lo ka hih man tua bang tam tuang hi. Ahi hang pawlkhat ka muh pen, mi a huh zo, a honkhia zo zong hi nai lo, sihna pan hotkhiatna zong hi nai lo. Ahi hang tawmkhat i huh, sangkahte bang hi leh laibu khawng i kipiak zawh, khedan khawng i kipiak zawh. Tua ciang bang om lai, ballpen khawng i kihop zawh khawng pen huh zo kisa mahmah ta e. Tua i huh zawhna lingleng pen aman a neih hunah hong huh kik ding lunggulh mahmah. Tua pen mihing zia. Tua ahih manin mihingte in mi a huh ciang a huhpa lungdam koh ding ngak hi ci. Hang Pasian in mi a hotkhiat ciangin lamto thuah lai hi ci. Pasian a le ei a pen na kilamdang mahmah. Mihingte in lungdam koh ding a kingak gige na hi. Sorry mahmah, kampau dong siam mel kha ngei. A kingak gige na hi. A Pasian in na ngak het loin a huh khit nungsangah na lamto thuah lai hi. Hih thu ka ngaihsutsut ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh ka lungsim sungah Pasian in Joshua khut sungah Jericho a piak ciang Joshua minthangsak hi ci. NIV Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Joshua a lian 6 a neu 27na sungah, "So the Lord was with Joshua and his fame spread throughout the land," na ci ngiat hi. Ei pau in ah, tua bangin Topa in Joshua ompih a, gam khempeuh ah a min a thang hi ci. Minthang i cih ciang bang hi mawk hiam? Zaneihna, letna hi mawk hi. Tua pen koi pan a ngah hiam? Pasian i piak hi ngiat hi. Pasian in Joshua a hotkhiat khit, Jericho khua mite, Moab mite, Kanaan mite khut sung pan Israelte a hotkhiat khit, Israelte khut sungah Jericho khuapi a piak khit ciangin Joshua a laptohna thu a gen ahi hi. Joshua in Jericho khuapi a zawh khit ciangin Pasian in lamto thuah ahih man Joshua i min pen gam khempeuh ah thang hi. Tua bek hi loin a masa bang na ci hiam cih leh Topa Joshua tawh omkhawm a, Joshua min gam khempeuh ah a thang hi na ci ngiat hi. Pasian in hong laptoh ciangin, hong hotkhiat ciangin hong hici koih dong lo ding, hong lamto teitei ding hi. Pasian in tua bangin mi a hotkhiat khit ciang a laptoh mi tampi om hi. Ahi zong tuate tawmcik khat tuni bel sun man kei deuh ni in ah, a nuai-ah pai suk leuleu ni ei. Lai pen sim zel lel ding, kitheisiam kawikawi lel ni maw. Hih dan pen podcast ahi zah khat ah maw, ahi sitset cih bang om lo ding, simple mahmah ding, cimphawng a hong paupau dan khat tawh kibang mahmah ding hi. Tua ciang, Pasian in hong laptoh theih nadinga Pasian le mimal kizopna cih a thupi nambat khatna na gualsuk in ah, ama i gen teng mah gensuk pah lel ni. Nidang lai in ah amah pen 2005 kum England ah, July kha, conference khawm, conference sim dinga pai hi in ah, vanleng tung a tuang tak cianga ngaihsunsun in ah, hih vanlengpi bembam, tawi 20,000 val a gik vanleng pen pangkate in dom zo cih hong ngaihsunsun in ah, tua leh Pasian hopihna khat hong za in bang ci hiam cih leh, hih vanlengte pangka i dom hi kei, keima dom hi, nang zong hong dom lah lo lua hi, ci-in ah na gen hi ci. Tua ciangin ah a lungsim sung bang hopihna khat hong suak mahmah hiam cih leh, bang hangin tawi 20 zong a gik lo Jonah pen Pasian in dom zo lo hiam? Ngapi gil sung pan honkhia lo hiam? Tua pan suaktasak lo hiam? Ci-in ah a lungsim sungah dotna khat hong om mahmah in, tua ciangah a phi pen hong ngahpa ci ni, hong ngahpa in bang na hiam cih leh, bang hangin Pasian in Jonah, tawi 20 zong a pha lo Jonah pen dom zo lo hiam cih pen ahih leh, Pasian tawh a kizop loh man hi ci hong mukhia hi. Pasian tawh a kizop loh mana Jonah pen ngapi gil sungah sun thum le zan thum sung na tamcip hi. Pasian tawh na kizom hi leh tua bang na hi lo ding hi. Pasian thu na mang leh ngapi gil sungah tam kul het lo ding hi. Ahi zongin ah a tawpna ah khua hong phawk in ah, hong kisik in ah, Pasian bekin hotkhiatna hi cih hong theih ciangin Pasian in Jonah honkhia in na lamto in, Nineveh-te i siatna ding, a mi khempeuhte le khuapi i siatna ding pana suahtak nading thugenpa hong suak hi. Pasian in mi a hotkhiat ciangin lamto thuah lai hi. Tua ahih man ama gen kammalte tawmsuk gen in ah, Topa in leivui lak pan kong lamto ding ci bek a, tutphah tung pan kong lamto ding ci tuan lo hi. I nuntak zia a niam le a sang pen Topa in phamawhsa loin amah tawh hotkhiat hoihtaka a kizomte lamto lel hi. Ka nuntakna thupi kei na kici phial zongin Topa tawh na kizopna hoih peuh leh Topa in hong lamto lah lo ding hi. ci. Tua ciangin ah khat gen kik in, tua helh melh suk ni in ah, bang om lai hiam cih leh hoih ka sak mahmah khat pen, leitungah sum tampi a om hangin Pasian kammal a tuanna American sum dollar mah kideih pen hi, na ci ngiat hi. Man mahmah hi. Tua pen bang i gen nopna hiam? Pasian tawh a kizomte Pasian in na lamto ngiat hi. Pasian in na koih khong peuhmah lo hi. Dollar sum i cih zong hih ci ngaihsut pongmawk in hi leng, a taktakah dollar sum pen leitungah a sang pen na hi lo ahi ve. Ken ka neu lai dollar sum pen leitungah a sang pen ding khong na sa in ah, tua le khatvei koi pan ahi hiam maw thei keng in, khualam a te tampi takin zong thei ni in ah, i kawmzawl tungah euro, pound om, dollar om, tua ciang bang ahi a, sen sum ahi a, a san tuamtuam le dollar nam thum khong a kigualsuk diuhdeuh om in, tuate kawmbang tungah hong suansak uh ahi ve, singlamteh khat tawh hi. Tua hong suansak in, ken tua pan a dollar a nuai khong an om mai cia, dollar sum sang pen hi lo maw le ci lamdang sa pian hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh, dollar pen leitungah sum sang pen ahi lo hang, leitung bupin na zang pen citciat hi. Leitung bupi sum khekpi pen dollar tungtawn hi. Leitungah sum khempeuh lakah a huzap penpen dollar ahi lam zong i theihsa ta hi. Tua in ka gen nop bang hiam cih leh, American te na a sum limlim tung vuah Pasian pen thupisak ngiat. A pek khat lai tung vuah Mother Teresa i lim na suang ngiat uh hi. Tua pen dollar mah hi ci ngei ka theih khen leng maisak un la. American te na a dollar tung vuah a lai-ah i theihsa, "In God we trust," na ci ngiat hi. Eite in Pasian i muang hi, na ci ngiat hi. Tua ahih man Pasian tawh a kizom sum pen Pasian in lamto ngiat hi. Mi a tawh a kibang lo ngiat dingin ah bawl ngiat hi. I nuntakna a niam le a sang pen phamawh kei, Pasian tawh i kizopna pen na thupi penpen hi. Ei i nuntakna Pasian tawh i kizopna hoih peuh le ei tungtawn a mi tampite i nuntakna na ngah lawh theihna hi lua hi. I nuntakna sungah bangzah takin mun niamah i om zongin, a sangah i om le zong, Pasian tawh i kizopna hoih le a niamte Pasian in hong sangsak thei lua, a sangsate zong Pasian in hong sangsak semsem thei lai hi cih hih mimal le Pasian kizopna pan hong paikhiat thu khat hi. Tua hi in, aman ah a gensuakna bang na gen hiam cih leh, sanggam aw, na khut le Topa kizomsak in. Tua hi leh Topa in na khut thupha pia ding hi. Na aw le Topa kizomsak in. Tua hi leh na aw panin Topa thupha hong luang ding hi. Na khete Topa adingin kalsuan in. Tua hi leh na kalsuan khiatna tungtawnin Topa hoihna na mu ding hi, ci hi. Amen. Hih teng tua ciang pen a masa Pasian tawh mimal kizopna cih hi in ah, tu in ah a nihna tuaksuk leuleu ni in ah, Pasian aw zakna. Pasian in ei hong hopihna, en Pasian hoto hi nai lo, Pasian in ei hong hopihna, Pasian aw zakna cih thulu nihna kikumsuk leuleu ni ei. Tua hi in ah, Pasian in Jonah kiangah, leitung susia ta ding ka hih manin, nang le na zi na innkuante kithawi unla tembaw lam un, ci ngiat hi. Pasian in Jonah hopih hi. Jonah in Pasian aw za hi. Pasian aw a zak ciangin Jonah in ah, na nial het loin na mang pah mawk hi. Jonah in kum 100 sung tembaw lam hi. Pasian aw zak pen thubaih ding hi peuhmah lo hi. Ahi hang Pasian in hong laptoh theih nadingin Pasian aw zak kul na hi zel mawk hi. En Pasian kiang, Pasian hopih bek hi lo, Pasian i aw zasak bek hi lo, Pasian aw i zak kik ding zong nambat khat a thupi pen mahmah a na kihel mawk hi. Jonah in Pasian aw za ahih manin tuicin hong tun ciangin, mi khempeuh, ganhing khempeuh, leitung na khempeuh tui sungah tum litlitin, ahi hang Jonah te innkuan tui tungah lamto litlit hi, na ci hi. Mahmah hi. Pasian le mimal i kizopna ah kitum litlit ngei lo ding a, Pasian in nang le mimal na kizopna na hoih nak leh hong lamto litlit ding hi. Tua ciangin ah Israel-te in Jericho khua a sim ding lai un ah lungkia mahmah ding uh hi. Lai Siangtho sungah bel a lungkiat mahmahna zong hong gen kha hiam thei vat keng in, i ci ngaihsut pong in ah Jericho khua i cih mawk pen thuneu tuak lo hi. A mite zong gol ci hi. A mite bek lo a lenggah uh bang pen bawk khat, tulai bawk khatte pen khut khat cia, hi cia khawng bek a phaina hiang. Tua hun lai-a te pen min bang a gen ciang, tua hun lai-a mite limlim pen David pen kum bangzah hiam khit ciang piang hi. A hiang David ma a te pen David sang zong lian zaw lai thei cin hi. Tua pen mi nih in bawk khat khaikhop hi na ci mawk e. A tua bawk khat khaikhop ding lenggah gol cinopna tua lai Israel te bek hi lo, Kanaan mite bang na gol mahmah cia Lai Siangtho in zong na gen in ah. Tua te sim dinga a kiho, a kithawi laitak uh a Israel te pen lungkham mahmah ding, lungkia mahmah ding hi ci hi maw, Lai Siangtho susiam pawlkhat in. Ahi hang Joshua in Pasian aw za ahih manin lungkia vet lo hi. A lawmte lungkia ta leh Joshua in Topa aw za ahih manin lungkia lo hi. Topa in Jericho kulhpi sagih vei kimkot ding, ni khat in khat vei kimkot dingin, ni guk sung kimkot ding, ni sagihna ah sagih vei kimkot dingin ah, tua ciang na vek uh a awng ding. Tua khit teh Jericho kulhpi hong phuk ding hi ci hi. Tua ciangah Topa cih banga Joshua zong na kalsuan. Pasian thu na nial het lo, na thumang, Pasian tawh a kizopna man, Pasian aw za ahih man, Pasian in Jericho kulhpi na do kul kei, thauvui thautang, thalte namsaute tawh do kul kei lo a, otna tawh na tuksak ziau hi. Pasian tawh i kizopna a man nak leh i galpi, i mai-a haksatna kulhpi banga hong kiciang, Jericho kulhpi banga hong kiciang venvan pen lungdam otna, Pasian tawh i kizopna tungtawna i ngah, Pasian tung pana i ngah thu tawh sepna tawh a kizo thei lua na hi mawk hi. Tua ahih manin ah bang na ci hiam cih leh thangah hoih mahmah pen a man in ah manlah pipi a biak, manlah pipi a na kikhop pen haksatna khat tuak lecin Topa zong hong manlah ding hi. Man keng ci-in biakinn na pai ngei kei leh haksatna na tuah ciangin Topa in kei zong man keng hong cihsan ding hi. Manlah pipi a na kikhop pen haksatna na tuah ciangin Pasian hong manlah mahmah ding hi. Man keng ci-a na kikhop kei leh haksatna na tuah ciang Pasian in zong man keng hong cihsan lel ding hi na ci. Pasian tawh i kizopna a man nak leh kikhop ding pen kimanlah den ding hi. Ka cihnopna kikhop ding manlah cihte kikhop ding ngaklah hi zaw ei. Sorry, batang piat khial leng, sorry, ka kam let khial leng kilawm ing in ah. Kikhop ding hun pen ngiat manlah cih tawh kikhop pelh ngei lote pen i cinat hun ciang Pasian in zong manlah ding hi. Kikhop ding ciang kei man kei veng aw i cih pian leh bel Pasian in zong i cinat hun ciang man keng hong ci thei lua hi. Tua hun ciang i kiphawk gige ding hi message hong khak hi. Tua takteh Peter pen ngabet siam, a siam mahmah hi ci. Amau pen ngabeng mi ahi, Galilee tuili khawng ngabeng ahi zah khat uh a ngabeng zong nak siam mahmah, thei mahmah ding hi. Bang hun a ngabeng, bang hun a ngasate ta nuam deuh cih bang thei mahmah ding hi. Ahi hang zan thapai a beng uh man lo citciat uh hi. Khat zong man lo, zan thapai beng man lo. Ahi hang zingsang takteh Jesu tawh hong kinai, Jesu tawh hong kiho, Jesu in na ngen khuh in cih Pasian aw a zak ciang a ngen khat deih a khuh leh tampi tak man hi. Gunkuang dim ngen tatdek zah dongin ngasa na man mawk hi. Pasian aw a zate lawhcing hamtang hi. Pasian aw i zak ding kisam ngiat hi. Pasian aw i zakna na munah lawhcinna om hi. Pasian in lawhcinna hong piak ding ciang a aw hong zasak hamtang hi. Peter Pasian tawh na kimu in a aw na za in Pasian thu mang ahih manin Pasian in na lawhcingsak hi. Pasian in tua ciang bek tawh lawhcinna na pia lo a, Peter zong a nungzui dingin na sam in, na lamto in tuni dongin Peter thu i sutsut a, a manphatna i gengen lai hi. Pasian tawh a kizomte, Pasian aw a zate, Pasian le mimal kizopna hoihte Pasian in na lamto ngiat hi. Pasian tawh i kizopna tuni bang ciang hiam? A beisa hun in bang ciang hiam? Ngaihsun pha ni. A kizom nai lo i om leh hanciam in kizop sawm ni, thu ngen ni. A kizom khinsa i om leh i kizopna kiamsak lo zaw in dingkip in khansak zawk sawm lai ding hiam? I nuntakna ah i khantohna, lawhcinna i ngah deuh nang Dingtakin upna tawh i kalsuan zawh nang mite tungah, mite muhna ah thu um mi i hihna, i lawhcinna tungtawnin hong kilat nangin ei mimal kizopna le Pasian le mimal kizopna thupi mahmah hi ci gen hi hang. Tua hi in ah, tuni thugen ding hi zah hisak phot ni, lungdam mahmah ing in ah, genkhelh genval zong om mai thei in ah, ka kampau zia khawng ahi zong, ka kammal lawhkhelh khawng zong om a le hehpihna tawh theisiam un la. Bangbang hi leh ka lungdam, Topa'n hih ka message mimal khat kim ciat a dingin phattuamna hong omsak hen la. Subscribe, na thangahna uh om leh like, share, comment hong bawlsak tangtang vo cih hong thum ing ei. Video kik ah kimu ni. Topa thupha, lungdam.